megalayapost.news. Usamla Ker Borlang Hinch na kasinong Bhairambong Lom Sopieng Ribay District Ubrewi na orang ilakai kickboxing na ka Linus Park Combat Club Bhairambong unsalit banya aireng haga Fort Wako India Open International Kickboxing Araja Rapsan kabon salong hanong ba Delhi Usamla Ker Borlang Hinch unsalit ban mikmat na ka Meghalaya State Kickboxing Association haga ba katik lempung kan sedang naduk ka Sitarik Urumpang haduk ka Santarik Urumpang Araja Rapsan hanong ba Delhi Kum samla banlik mikmat syakatik lempung deiru halor ke jingsha pentibet jungu banlik ka ya ke jing ajing kai usamla sparkle ringhang lingba ka Linus Park Combat Club Bhairambong kini ke India Open International Kickboxing Tournament Ajarpsan kedai ke bapenya daka Wako India Kickboxing Federation haringkat ke jingat relang bat ka Wako IF Italy Kubli pun ni bapet yang ga buat ketanya ada Ker Borlang hing song sapo Bhairambong Suping travel line mengisi ala unjanya ni klub sistem mentah jinggalam itu jeng star sparkle aranghang kapan kau yang asal naik buat jubilan buat tahu wala real asmar lam itu tu isi mentah te buat mengasal aku belajar ya ka state Meghalaya Kickboxing Association ala simenta ala kaitan ngau disna maladap ada sau bala penlong apa dan kitislong jongka airing season 2 te ala yo Korea jinjok yo gol medang ke kategori ke san sau jongka kewan ngai nu play jenglo ka junggu mengalak menyelam ripat sekali ka jinglakai magadan ni tamak kickbox kedroyang yuker menunra eka jinjok halai berit bersama pelak ipar menuan praktis ni sejam baru biar tak izin belah baru juga perlu kasawan aku beli di balak persannya izin kami juga apa menjadi sementara masa kata itu teman megalayapost.news